Енді осы нақсыңыздың басы осы ғой. Енді қараулияның ашағыздың басы мен нақсыңыздың басы осы. Егі де сәбіліс, мал да көлтейді. Сәсіліктің бар осы. Науыртан басылып, күнінің сүннің пенелген күні. Сауынтан енді арқасаны сезімізді Алла Тағала қабыл етсін. Кендеріңізге Құдай сағылып көресін, береке өліктерің одан да арысын, Алла шағаларың аман болсын. Балалардың өміріңіз арқын болсын, бейбітшілік болсын. Алла Тағала бұны өзі тәлерден басқадай апаттарын сақтасын. Жолда жүгінде жолдарын оңғарылып, амірінсін, тәнерлерінің қауысын, қауысыларында Алла нәсіп етсін. Арқасан жолдарың болсын. Әмин, айтқаныңыз. Әмин. Ертең телевизордан шығасыздар, қараңыздар. Ертең информ